Creide nó nar creid. Naomh a tugtar naomh na tíre seo a meastar go naomh na héireanniad nús naomh báric nó naomh bricán. Úsáidtear san a gás naomh ísachta nús san abhaistín nó san sémas. I tríd fiche a bunaíomh Eaglais choláisteach san Nioclas. Cé go mo baile Catholic a bhí an Gaillimh, ba baile garasún é a bhí dílis go chorón na Bretagne. Deirtar gur úsáidú an sépal chun caple Oliver Cromwell a chuineáil le lindó a bheith an Gaillimh. Tá scumtí arda timpeall ach níl eabhras bethart ag seasamh sa rilig le na híomh go bhfuil tú a lár na cathrach le forum warga an tathairinn agus sráid na siúpaí le na híomh.